An-diugh, tha mi aig Coille Mabie faisg air Dùn Phrìs. Tha mi an seo gus lèirmheas a dhèanamh air an ionad baidhsagal beinne a tha seo, gus beachd fhaighinn air dè cho freagarrach is a tha na diofar slighean airson teaghlach. Tha Coille Mabie ann an Siorrachd Dhùn Phrìs agus Ghall-Ghàidhealaibh agus mu 5 mìle deas air Dùn Phrìs. Tha na Seven Stanes nan slighean rothaireachd beinne agus tha iad air an aithneachadh mar aon de na slighean as fheàrr ann am Breatainn. 'S e Rick Allsop a dhealbhaich na cùrsaichean ann am Mabie, a' chiad dhe na seachd. 'S e 3 not an cosgais san latha. Seo sinn a' tòiseachadh aig na Slighean Sgilean. Tha na Slighean Sgilean airson cothrom blàthachadh a bhith agad, no àite airson dìre a lorg. Seo an ìre as fhasa agus tha e freagarrach do dhaoine a tha ùr dhan spòrs. Fiù 's air an t-Slighe Uaine, tha e cudromach gu bheil suspension againn. An-diugh, tha mo bhràthair a' cleachdadh Cube Race, tha m' athair a' cleachdadh Giant Terrago, agus tha mi fhìn a' cleachdadh Cube M. Rud a tha a' còrdadh rium mun t-Slighe Uaine, 's e cho math 's a tha na seallaidhean de Dhùn Phrìs. Ciamar a chòrd an t-Slighe Uaine riut? Chòrd e rium ceart gu leòr, bha pìos ann a bha sònraichte math, 's e rathad singilte a bh' ann, agus dh'fhaodadh tu dol luath sìos agus lùban ann agus dh'fheumadh tu bhith faiceallach an sin ach chòrd e rinn, ach a' mhòr-chuid dheth bha e beagan ro shìmplidh, agus tha sinn a' feuchainn an gorm a-nis, agus tha e air a bhith nas fheàrr na am fear uaine. Barrachd dùbhlain. Tha an t-slighe seo sgoinneil airson leth-eòlaich a tha ag iarraidh barrachd misneachd. Cha tug sinn biadh gu leòr leinn, ach gu fortanach tha biadh a' fàs sa choille. Ciamar a chòrd an gorm riut? Chòrd pìosan dheth rium. Bha pìosan ann a bha cumhang agus luath agus cas, ach feumaidh mi ràdh gun robh a' mhòr-chuid air rathad dùbailte agus b' fheàrr leam fhìn barrachd dùbhlain. Ach bhiodh e math dha-rìribh airson 's dòcha feadhainn a tha dìreach a' tòiseachadh agus ùr dhan spòrs. Chan e gu bheil sinn fhìn cho eòlach sin. Ach co-dhiù, tha mi còmhla ribh a-nis ris an t-Slighe Dhearg, tha fhios gum bi seo doirbh, an dòchas nach bi e ro dhoirbh dhuinn, feumaidh sinn a bhith faiceallach, ach tha fhios gum faigh sinn dùbhlan an seo. Tha an t-Slighe Dhearg freagarrach do dhaoine a tha cleachdte ri rathaidean rothaireachd beinne agus aig a bheil gu leòr eòlais. Tha na seachd clachan rin lorg sgapte ann an ceann a deas na h-Alba. 'S ann le Ùghdarras Choilltean na h-Alba a tha iad. Tha inbhe aca mar an làraich as fheàrr airson rothaireachd ann an Alba, agus bidh na mìltean a' tighinn thuca gach bliadhna. Thàinig sinne a Mhabie oir 's i a' chiad de na seachd a chaidh a thogail, agus tha gu leòr dhen bheachd gur i as fheàrr dhiubh uile. Ann am Mabie, tha cuideachd cuairtean dubha is orains ann, ach nam bheachd, 's ann airson daoine craicte a tha iad. Sheachain mise gu tur iad, cha robh mi airson gum biodh an dà dhath sin air mo chraiceann fhèin. Chòrd e rium gun robh an t-uabhas diofar rudan a bha againn ri dhèanamh, bha steapaichean ann, agus bha sin gu lèir doirbh, agus bha freumhan anns an rathad, clachan mòra san rathad, agus teanntaidhean gu math cumhang ann cuideachd. 'S e latha sgoinneil a bh' againn mar theaghlach. Chanainn gu bheil slighean an seo a fhreagras air a h-uile duine, ge bith dè an comas rothaireachd a th' aca.